Bonsoir. Bonsoir, Aslema, marhaba bikoum et bienvenue dans cette 13e édition de Miss Tunisie. Lila Ma'abadna, on va élire Miss Tunisie 2013, une femme, une battante, élégante et 100% tunisienne. Élire une femme parmi les 15 finalistes qui ont été formés à l'école des Miss sous la présidence de Madame Aïda Anter. Applaudissements pour elle, s'il vous plaît. Assema Nidal et plus برافو التصفيق أكبر على ميس pour leur premier passage. Allez. تصفيقة. يستحقوا أكثر تشجيع. مساء الخير، مرحبا بكم الناس الكل في الخيمة الجولدن توليب وأيضا على قناة تونسنا تي في لتنقل الحدث هذا اختيار ملكة جمال تونس 2013. بقى نحكي بالعربي على خاطر نضال يحكي بالسوري برشا بالفرنسية. فسر لكم علاش نضال. Il nous vient de France. Je suis très honoré d'être avec lui ce soir. L'honneur est pour moi, Hassan. خنفسر علاش نضال est l'une des stars d'humour français اللي طالعين توا برشا في فرنسا ويشرفنا في مختلف القنوات الفرنسية. تحية كبيرة نضال. عايش. اما المشكله ماكم تعرفوا كي واحد يبدا كي مازال جديد في الدومين عامين اخرين ما عادش يحكي معاك ما عادش يهز عليك تليفون. اما نتصوروا عامين اخرين باش نلقاو قاعد parmi nos membres de jury. هكا ولا نضال؟ Inch'Allah, ça serait un honneur de faire partie de ce jury, même si ça serait difficile d'égaler notre jury de ce soir. D'ailleurs, en parlant de jury, ce soir, un grand jury, un jury de professionnels, un jury dont certains ont fait le déplacement rien que pour nous, rien que pour Miss Tunisie, un jury de renommée, composé des plus grands. لجنة تحكيم تبارك الله لكم تشوفوا في الطاولة منورة اختصاصات مختلفة باش يكون الحكم خلينا نقولوا عادل اليوم على ميس. البداية مع السيدات ولونور كما قال نضال اليوم سي بور لا فام تونيزيان. هي إعلامية بالأساس، أستاذة جامعية ودكتورة تدرس في الجامعات الفرنسية. تحية لسناق طاطس. Applaudissements pour elle. La suivante, elle est journaliste, présentatrice, récemment actrice télé. Et en plus de ça, elle a été élue comme la femme la plus glamour de la Tunisie. Applaudissements pour Mariam Benhassin. الرجال اللي موجودين معنا في الجوري استناو شويه لانه باش نكملوا مع السيدات اللي موجودات اليوم كجوري معنا اليوم في ميس تونسي 2013. هي مطربه تونسيه بامتياز. اغانيها تعبر، البوماتها تلقى النجاح مش في تونس برك لانه البوماتها تخرج في الخارج قبل ما تخرج في تونس. تحيه كبيره للفنانه المتالقه عبير النصراوي. Bravo. Mahana également la plus belle femme tunisienne de l'année 2000, la Miss Leila Ouelha, Miss Tunisie 2000. Et c'est le rêve de toutes les filles backstage de porter ce ruban Miss Tunisie اليوم. On va voir tout à l'heure lors de la soirée بشوفوا بعد شكون باش تربح اللقب هذايا. كملوا ديما مع السيدات من المؤسسات اللي دعمت تجربة ميس تونيزي. من المؤسسات العديدة نلقاو مؤسسة حمادي عبيد اللي دعمت الفتيات، لبستهم، خلاتهم يخرجوا بالشكل الجميل اللي تفرجتوا فيه على قناة تونسنا. تحية مدام رفيقة عبيد عن مؤسسات حمادي عبيد. مرحبا بك مدام. Le membre suivant du jury est aussi une femme. Elle représente les valeurs de la femme tunisienne. بالقوة متاعها، بالنجاح متاعها. On parle bien sûr de la plus grande femme d'affaires, Wajiha Jbebli. نكملوا مع السيدات اليوم entre les femmes d'affaires, entre les artistes. On a aussi des universitaires كيما سنقطات. تحية كبيرة لمدام نجاة فخفاخة الأستاذة الجامعية. بيستوني مدام نجاة في الببليك. شوفوا تو كمان مع كمان مع السين تعداو. On est déjà deux messieurs, je pense qu'on peut passer aux messieurs. معنا un grand animateur, un grand présentateur télé. معنا le directeur de Tunivision, تحية نزار شعري. l'audimat نتاع نزار قوي.
Lila. مرحبا بك نزار. كملوا ديما مع nos membres de jury qu'on est très heureux d'accueillir. كما تشوفوا الخيمة هذه décor تحية للعباد اللي صارت عليه. أيضا l'expérience de l'école des Miss pendant 3 semaines les participants تعاشوا في الأوتيل في الجولدن توليب. لذا تحية كبيرة للسيد عادل أحمد النوتي رجل أعمال ونائب رئيس وعضو مجلس الإدارة بمنتزهات لكود دو كارتاج. أنا حسن كيف ما قلت لي أنت je suis sur France 2 معنا واحد il est 22 dimensions plus loin معناتها sur France 24. C'est notre fierté nationale. Il brille et il continue à briller sur France 24. تحية لتوفيق مجيد. وانا متاكد انه توفيق باش يكون فرحان لينا اللي اونفان باش يخرج شويه من السياسه شويه بدل معنا جو توفيق. نكملوا ديما مع الجوري نتاعنا. رحبوا ايضا بسيد عبد الناصر ناجح رئيس انترناشونال كرياتيف معنا موجود في الجوري. مرحبا بك. كما قال حسن l'école des Miss a duré 3 semaines. Les filles étaient dans un stage pendant 3 semaines qui passaient quotidiennement sur Tunisna. Ou معنا ici pour représenter Tunisna son PDG Abdelhamid Ben Abdallah. Applaudissements pour lui. Comme dit même les membres du jury, pour bien mettre en valeur l'effort des filles, il fallait quelqu'un du domaine. وما نجموش نلقاو خير من فرج مكني. Hassan, on a présenté quasiment tous les membres du jury, mais on n'a pas parlé, on ne sait toujours pas qui préside ce jury ce soir. Qui préside? تعرف دور هام بالنسبة رئيس لجنة التحكيم وقت اللي نقولوا فما تعادل lorsqu'on est à égalité في الآخر peut-être son vote sera tranchant. المهم, pour parler de ça, on va inviter l'ex-président du jury des 2 dernières sessions. هو مخرج سينمائي تونسي باب العرش تحل عليه في السينما. رحبوا بمختار العجيمي. اي سي مختار. مسي مختار تفضل. مرحبا بك. Merci, مرحبا بكم. باش نتكلم شويه بالفرنسي pour nos invités. باش نقول لكم برافو عايده une militante. Ça c'est pas il y a 3 mois قالت لي باش نعمل ميس تونيزي قلت لها معناها bon courage, franchement bon courage. Président du jury pendant plusieurs années, donc c'est vrai que j'ai commencé à prendre goût. Et là j'ai plus envie de lâcher, mais je vais faire comme Poutine. Je reviendrai pour la prochaine édition. C'est typiquement tunisien, ما كم تعرفوا اللي شد كرسي تحبلوا. Pour être président du jury, c'est facile, difficile, مختار صعيبة الحكاية يعني. عندنا بعد شوية un nouveau président, شنو تنجم تقول له؟ Wallah, j'ai tout à fait confiance. Bon, je ne vais pas prononcer son nom, hein, vous allez le découvrir. Et franchement, c'est une partie de plaisir. Et j'ai tout à fait confiance. Donc, bon courage et bonne chance pour Miss Tunisie 2013. آخر سؤال قبل ما نعرفوا شكون président du jury pour cette session. رئيس لجنة التحكيم تاع Miss Tunisie عنده صلاحيات؟ Un jeune, beau et talentueux, Dhafer Al-Abdin. عسلامة ظافر مرحبا بك. Dhafer, donc à partir de ce soir, c'est vous qui allez présider le jury. شنو تنجم تقول لنا الليلة؟ أول حاجة نسلم على الناس الكل نقول لهم أهلا وسهلا بكم معنا. سي مختار حكيت معاه قبل اليوم قلت له شنو تنجم تنصحني به وعلاش أنت حبيت تبدل معناها قلت أساس استثناء. قال لي تعبت. قلت له سي مختار كيفاش تعبت؟ قال لي شيء تعبت. كيفاش تعب؟ شنو أنت تقعد وتشوف الناس خارجة؟ قال لي عديت 3 سمان وأنا هكا. دونك بالنسبه لنا شرف كبير نكون موجود هنا مع سورتو معناها جوري كيما هكا ما شاء الله من الاعلام من الثقافه معناها رجال اعمال. اونور كبير على خاطر اليوم
باش نكرموا بالنسبه ليا المراه التونسيه. المراه التونسيه اللي في وسط الخماضه اللي نتعداو بها ساعات في وسط المشاكل، ديما ننساو اللي فما العمود الفقري نتاع المجتمع التونسي اللي هو المراه، اللي هي توا كما شفنا تبارك الله عليهم البنات خرجوا مزيانين وهذا الكل نجم نشوفوه، لكن ابار الزين مثقفين عندهم فيزيون شنو يحبوا يعملوا في حياتهم، عندهم دي بروجي يحبوا ينفعوا بهم تونس، معناها سا دون انفي ان شاء الله للي جون الصغار اللي يحبوا عندهم دي غاف يراو ينجموا يوصلوا لهم. اي بي هما البنات نتاع اليوم باش يكونوا امات المستقبل وجدات المستقبل وهما نساء تونس، واللي لازمنا ديما نصفقوا لهم ونشجعوهم، وتحيا تونس وتحيا نساء تونس. برافو ظافر. شنو هما لي كونساي اللي مختار ينجم يعطيهم لظافر pour la présidence du jury? Un seul mot, pas de combine. Pas de combine, c'est le mot qu'on retiendra ce soir. Merci beaucoup. Voilà. Et Aïchkom. Et l'honneur est pour nous, pour les Miss et pour toute la Tunisie. Et voilà pour la passation. Donc on a un nouveau président du jury pour la compétition de Miss Tunisie 2013, Zafar Abidine. في الآخر الحكاية مكتوب تطلع. الحكاية في الآخر مكتوب. على كل. Pendant toute la soirée, on va avoir des tableaux comme vous l'avez déjà vu. Et on va fêter pendant toute la soirée la femme tunisienne. المرأة التونسية بالحق. Cette soirée est pour la femme tunisienne, Hassan. هذاك علاش l'organisation a tenu bon que le premier groupe qui monte sur scène pour nous accueillir musicalement Soit un groupe féminin. est une troupe 100% féminine. C'est هذه أول مجموعة موسيقية نسائية 100% توانسة. وقت اللي ظهروا في التلفزة قالوا شكونهم؟ ما همش عارفين إنه أقل واحدة فيهم عندها ماستر ودكتوراه في الموسيقى. نستقبلوا مع بعضنا بقيادة الفنانة أمينة أسرار في العازفات. Applaudissements pour eux. هدانا
هاجر بي، أصيلة ولاية سيدي بوزيد، عمري 20 سنة، نقرا سبور سبيسياليتي تايكواندو et je suis polyvalente. Le projet متاعي يتمثل في ouvrir salle de musculation mixte avec animation pour tous les différents jeunes باش نحاول نبعدهم على عدة ظواهر يمكن تكون لهم عائق وتأثر فيهم وتضرهم في المستقبل. باغ اكزومبل السرقة، الوحدة، الاضطرابات النفسية، عدم التواصل وللأسف تعاطي المخدرات. Et je fais le maximum possible pour aider ma région سيدي بوزيد. عسلامة، إيناس عوني 24 سنة من تونس، نقرا 5e année architecture à l'ENO، مغرومة بالديكوراسيون، البانتور والدانس. Mon projet c'est de promouvoir le tourisme écologique en Tunisie. كما نعرفوا le tourisme écologique il est basé sur la découverte de la nature وفي ce qu'on appelle le tourisme rural. أنا باش نخدم عليه dans un village berbère appelé Toujène. Village هذايا موجود في الجنوب التونسي وأنا اخترته pour démarrer avec ce projet. Et donc je vais développer une stratégie pour attirer les gens et les inciter à découvrir Toujène. على خاطر فيها un potentiel كبير برشا كيما plusieurs régions في تونس. Donc نحبوا العباد تولي تمشي pour découvrir l'architecture الموجودة غادي، l'héritage culturel berbère. والعباد زادا ils sont très accueillants. إن شاء الله تنجح التجربة هذيا ونعاودوا une série de projets similaires au sein de l'association TEJ باش نعاودوهم معناها un peu partout dans la Tunisie. Merci. عسلامة، اسمي مها ساعي، عمري 24 سنة، نقرا ميديسين دونتير à Bruxelles و جو ريبريزونت GAFSA. هوبي بتاعي هما فواياجي، نغني ونحب الشوبينغ برشا. الوغ البروجي بتاعي en 2 mots هو le cancer du sein. Je ferai une action de sensibilisation في المناطق الجنوب نتاع تونس. ان شاء الله البروجي بتاعي عجبكم وبالتوفيق. ميرسي. عسلامة، مريم يعقوبي، عمري 23 سنة، من ولاية تونس، نقرا 3e année ماركتينغ في HEC كارتاج. البروجي نتاعي يتمثل في تنظيم لقاءات في ليزونيفرسيتي، نحب نلم لي ستوديون اللي عندهم دي تالون باش نعملوا ان ايفينمون كل شهر. المداخيل نتاع لي زيفينمون هذوما مع لي سوبفونسيون اللي نجموا ناخذوهم من لي سوسيتي والمساهمات المادية نتاع العباد باش يمشيو في شكل اعانات للفئات المحتاجة حسب الاعياد والمناسبات في تونس. باغ اكزومبل تنظيم موائد افطار في رمضان، ولا نعاونوا صغيرات اللي ما عندهمش لي مويان في الغونتري سكولير نشيو لهم ادوات مدرسية. والمداخيل نتاع ليفينمون الاخر باش نمشيو في ان بروجي ايكولوجيك نفيدوا به تونس الكل. ان شاء الله نعجبكم وسورتو يعجبكم البروجي نتاعي. ميرسي. Haslema, Inès Chater, j'ai 24 ans, j'ai une licence en commerce international. J'adore voyager, faire la cuisine et surtout les chats. Mon projet consiste à trouver des enfants appartenant à des familles démunies et les huma يحبوا يكملوا قرايتهم mais malheureusement ils n'ont pas les moyens. Mon but c'est de leur trouver une solution à long terme. إذاك علاش نخليو صغيرات هذوكم في عائلاتهم ونلوجوا لهم des familles qui ont les moyens et qui sont prêts à aider باش يعطيوهم منحة شهرية tout au long de leur parcours scolaire. Merci.
Bravo, bravo aux filles, bravo aux 5 filles. En plus, on va passer aux choses sérieuses. On va passer aux choses sérieuses. Là, c'est plus seulement les défilés, c'est les questions. Pour les un questions. Non, peut-être pas pour un champion, mais pour une Miss. Donc, ces questions seront posées par notre jury, présidé par Dafr Abdine, on le répète. Et nous allons vous amener les filles une par une pour que vous puissiez leur poser vos questions. حبيت فقط نقول انه الاسئله من اختيار بطبيعه للجوري نتاعنا في اختصاصات عديده وان فا ديكوفرير سوا ثقافه نتاعهم سوا شخصيتهم. Et on va commencer par notre premier groupe. نذكروكم انه le défilé Machiavelli va se continuer tout à l'heure avec les 10 autres candidates. يلا عندك انت. On va commencer par la plus proche, Hajer El-Bey, Sidi Bouzid. Je l'amène à notre grand jury. تصفيقة أكبر s'il vous plaît. Allez. Pour Hajer. السلام عليكم. Hajer, après la question, on va demander à Hajer باش تقدم روحها شوية في كلمتين. شنو تنجم تقول للجوري؟ شكون هاجر؟ Choufou, c'est pas facile d'être la première à répondre une question. À plus d'applaudissements. Hein. أنا هاجر بي أصيلة ولاية سيدي بوزيد. Qui va poser une question ce soir à Hajer Bey? مرحبا بك ومرحبا بسيدي بوزيد. بيك عايشك. اوكي نحب نعرفوا بعد الكومبيتيسيون ان شاء الله شنو باش تعمل بالضبط، والحاجه الثانيه اللي هي لا بلوز امبورطونت شنو استفدت وشنو تنصح البنات اللي في ميس تونيجي ان شاء الله في 2014 تشجعهم باش يشاركوا. ميرسي. Grand merci à notre jury Fraj Mokni pour la question. أول حاجة ربحت التجربة هذه اللي خذتها، اللي أول مرة في حياتي نعيش أيامات كي هكا. ربحت برشا حاجات، كنت عندي برشا حاجات خايبة أنا حكيتها. تعلمت التواصل مع العباد، ناحية الحشمة. Un grand applaudissement pour Hajer, c'est un moment difficile. Nidal, juste pour l'anecdote, Hajer est تقرا bac ou bac sport, donc il faut vraiment savoir toutes les infos concernant nos miss. Donc مازال صغيرة حتى في العمر. مازال صغيرة. Et Hajer bac sport اليوم on est fair play مع هاجر باش تخلي هاجر تجاوب على السؤال. أول حاجة ربحتها صاحباتي، سيرتو أسماء بن سعيد. حتى كان ما ربحتش عشت تجربة ديزولي. حاسيلو نقبل الخسارة بكل روح رياضية نورمال عادي. تعلمت برشا حاجات، الأرض وتابل سافوار فيفر كوميونيكاسيون برشا حاجات. Allez, sous vos applaudissements. Hajer, juste applaudissements pour Hajer. Hajer, juste pour répondre à la question, شنو تنجم تقول للبنات كيف ما سألك اللي باش يقدموا رواحهم في 2014؟ شنو تنجم تنصحهم لي فيوتشر ميس نتاع تونس، البنات اللي باش يقدموا رواحهم في 2014؟ شنو تنجم تقول لهم هاجر باللي تعلمتوا واللي رجلتوا كيف ما قلت انت؟ شنو تنجم تنصح البنات نتاع 2014؟ أول حاجة تكون الثقة في رواحكم، لازم عندكم ثقة في رواحكم، واللي يحس روحه ديما ما عندوش ثقة نورمال يجي ويشارك ويشوف التجربة هذه.
ثاني حاجة سامحوني كان طولت عليكم على حكاية. ثاني حاجة اللي بالحق مس تونيزي هي اللي عطت الفرصة للبنات باش يثبتوا وجودهم وباش يثبتوا ان المرأة هي مثقفة ومتعلمة وشجاعة وراهي تنجم تحقق اي حاجة غيرها ما حققهاش. شكرا. ميرسي بوكو هاجر، تصفيقة كبيرة. نكملوا. ايناس، تفضل ايناس عن ولاية تونس بالطبيعة. ظافر كلمة عندك كي الجوري كيفا. الكلمة المدام نجاة فخفاخ، تفضل. أستاذة جامعية مدام نجاة فخفاخ، صباح. خلال التربص نتاعكم قمتوا بزيارة متحف كرتاج. حبيت نعرف ما هي القطعة الأثرية اللي عجبتك أكثر وعلاش؟ قبل هذا إيناس ماذا بينا تزيد تعرف روحك أكثر للجوري، تفضل. عسلامة، بونسوار. إيناس العوني، عمري 24 سنة، نقرأ 5e année architecture. Je suis la candidate numéro 2 في Miss Tunisie 2013. مرحبا. Donc pour répondre à votre question, كي مشينا لمتحف قرطاج، أنا مشيت له قبل ديجا. ما معناها قد ما تمشي قد ما تزيد تشوف حاجات جديدة. المرة ذي لقيناهم معناها يجيبوا تحف أثرية اللي كانت تخليوا عليها معناها بطرق ملتوية شوية في العهد الفائت. الحمد لله توا رجعوا لوين ينتميوا، على خاطر هما ينتميوا للناس الكل، لتونس الكل. أكثر قطعة عجبتني هي تمثال أثري موجود وهكا تحته أسد يمثل معناها هو رمز للقوة متاع القائد متاع قائد في عقود فارطة. دونك حبيت معناها نقول للعباد اللي ديما قبل معناها الحضارة متاعنا كي نلقاو اثار فما برشا عباد تتعدى من غير ما ثبت، ما هي كل حاجه كل بتي ديتاي يمثل معناها حاجه يوصل ان ميساج. فريمون هذايا سي ان دومين تري ريش، وتونس عندها برشا معناها تراث ومزهرين اللي احنا عندنا برشا ان هيريتاج معناها هكايا يحسدون عليه برشا بلدان اخرين. ميرسي. Bravo, sous vos applaudissements. يعطيك الصحة. تفضل منا إيناس. لا تخوزيم كونديدات اللي باش تتعدى قدام الجوري مها ساي، تفضل معايا. مها ساي، قبل السؤال قدم روحك شويه للجوري، شنو تنجم تقول لهم؟ شكون مها؟ عسلامة، اسمي مها ساعي، عمري 24 سنة، نمثل ولاية قبصة ونقرا ميديسين دونتير. برافو، ابلوديسمون. السؤال مدام عبيد رفيقة. السلام مدام. Bonsoir. Bonsoir. Bon, je نسألك سؤال على la femme du 21e siècle. C'est un sujet حكينا فيه l'autre fois normalement. Bien. Donc pour vous, la femme au 21e siècle, trouves-tu que la beauté physique donne un accès à plus de liberté? Alors la beauté de la femme c'est important, ça c'est sûr, mais c'est pas tout. المرأة لازم تكون جميلة لكن مش جمال خارجي بركة، لازم تكون جميلة الروح، جميلة العقل، تكون ذكية كما كل مرأة تونسية. Je suppose. Merci Mehe. Il y a une dentiste في المجموعة. On peut comprendre le secret de très beau sourire. Oui. كيما مريم. يلا مريم تفضل معايا. تفضل مريم يعقوبي عن ولاية تونس. ظافر قبل ما تقول لنا شكون فا بوزي لا كيستيون خلينا نعطيو مريم فرصة باش تعرف روحها أكثر. عسلامة، اسمي مريم يعقوبي، عمري 23 سنة، نقرا ماركتينغ في HEC كارتاج. كلمة لسي عادل أحمد النوتي، تفضل. هل تعتمدين في حياتك العملية على جمالك أم على نشاطك واجتهادك وثقافتك؟ Pour ceux qui ne comprennent pas l'arabe, je vais reprendre la question. بنبدا بالعربي. قال في حياتك تعتمد أكثر على الجمال على النشاط ولا على الثقافة. Donc dans votre vie professionnelle, est-ce que vous partez plus sur la beauté, la culture ou votre formation? Donc
بالنسبة للجمال الخارجي هو بيان سور حاجة مهمة خاطر الإنسان أول ما يشوف عبد باش يغزر له من برا ماهوش باش يحكي معاه دونك أول حاجة باش يلاحظها هو الجمال أما ينفع تحكي مع عبد تنجم تتغير برشا حاجات يا مع عباد مزيانين وتنجم كي تحكي معاهم يقل اهتمامك ليهم ويا مع عباد عاديين وينجم يزيد برشا تبقى أنا في حياتي العملية نعتمد على عقلي بيان سور أول حاجة على خاطر العقل هو سنتر نتاع العبد بعد العقل الحواس نتاعي اما الجمال بيان سور عنده دور كبير ما نجموش معناها ننفيو هدايا ميرسي. على ذكر العقل يظهر لي pour des études commerciales في l'IHEC. C'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde. C'est pas donné à tout le monde. La candidate suivante nous vient tout droit de Nebel. Elle s'appelle Inès Chatel. Je l'amène au moment difficile de la question et je lui demande de se présenter un petit peu pour notre jury. Alors bonsoir, c'est Inès Chatel, j'ai 24 ans et j'ai une licence en commerce international. Bravo Inès. Question? سؤال من عند سي عبد الحميد بن عبد الله تفضل. Oui, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Donc, je profite de l'occasion parce que tout au long de cette soirée, on a insisté au sein du comité, donc لجنة التحكيم على باش تكون ملكة الجمال مش جمال فقط ولكن العنصر الثقافي معناها الجانب الباطني لملكة جمال تونس اللي هو غدوة مش تمثل تونس في المحافل الدولية باش تعطي ربما البعد الثقافي نتاع الشخصية نتاعها وباش تنجم تفرض نفسها مع الزملاء نتاعها الزملات نتاعها اللي تبقى موجودين زميلات نتاعها سامحوني. السؤال نتاعي هو الثقافة العامة، نعرف أنت مجازة في القانون التجاري الدولي ولكن سؤالي يتعلق أكثر بالثقافة العامة. نقول اللي تونس هي بلاد عريقة والتاريخ نتاعها كبير وعندنا تاريخ أكثر من 3000 سنة، هذا اللي خلانا ربما أزمات كبيرة اللي نمر بها بسلام وإن شاء الله الحالة هذه في نفس الشيء. حبيت انت والسؤال نتاعي مدقق نجمش تعطينا المراحل التاريخيه الهامه اللي تعدت بها تونس والثقافات اللي عرفتها تونس في عبر التاريخ نتاعها بصفه موجزه نوعا ما. Alors, pour ceux qui ne comprennent pas l'arabe, donc la question est une question de culture générale. On demande à Inès de nous retranscrire un petit peu l'histoire de la Tunisie en général, brièvement. تونس مرت بالعديد من الحضارات ثم نبداو بالحضارة البربرية بعد الفينيقية بعد الرومانية ومن بعد تجي الوندالية وأخيرا الحضارة العربية الإسلامية. Pour ceux qui ont hué la question, il faut avoir يعني زي ما تكون عندنا أسئلة هكا وهكا باش نعرفوا إنه بنات تونس بالحق عندهم ثقافة كبيرة. تحية إذن للمجموعة الأولى. Moi personnellement, je pense que les filles elles ont très bien répondu et qu'elles méritent vraiment beaucoup d'applaudissements. هاجر، إيناس، مها، مريم وإيناس، bravo les filles. Bravo. Bonne chance. تبارك الله عليكم. Aslama, اسمي أسماء بن سعيد, عمري 25 سنة. Je suis professeure de français, passionnée par les relations internationales, le théâtre, la littérature, mais surtout l'écriture. Je défends le projet suivant, celui de créer une école un peu spéciale pour les enfants qui n'aiment pas l'école. Donc pour ce faire, je vais m'inspirer du système finlandais, sachant que c'est un des meilleurs systèmes scolaires mondiaux, mais également de la méthode Montessori en France et la recréer à ma manière. J'espère que mon projet va vous plaire et que vous allez me soutenir. À bientôt. عسلامة اسمي سنة سلاح عمري 24 سنة. J'étudie l'administration des affaires internationales à Euromed Management à Marseille. J'aime la lecture, les voyages et les langues étrangères. Mon projet consiste à aider les jeunes dans leur démarche de recherche d'emploi et je voudrais les aider aussi à trouver une formation qui soit adaptée à leur profil.
Pour cela, je vais créer un site internet et je vais organiser des conférences et faire intervenir des personnes qui sont spécialisées dans ce domaine. Voilà. Inch'Allah, le projet تاعي عجبكم وانا زاده. Merci. عسلامة زموري سندس 24 سنة من مازا بورقيبة نقرأ 3e année ingénieur agroalimentaire. هوايتي الجارديناج الكويزين وزاد الفوتوغرافي وعندي بروجي نحب نحققه اللي هو parrainer et encadrer les jeunes étudiants à moyens modestes par des familles volontaires باش نبعدوهم على كل أنواع الانحراف ونخليهم مستقبلهم خير. Merci. عسلامة هاجر تلمودي عمري 22 سنة originaire de Gebs نقرأ 3e année éducation physique et sportive نحب sport, décoration, cuisine. البروجي نتاعي يتمثل في أن نعاونوا les handicapés à s'intégrer في الميليو sportif ou pourquoi pas trouver des nouveaux champions. Aslema, c'est Libel Massoud, j'ai 23 ans, من سوسة ونقرأ école d'ingénieur في Toulouse. J'adore apprendre les langues, je parle déjà couramment 3 langues étrangères. J'aime la musique, le sport et le voyage. Mon projet est un projet social qui touche les femmes violées. Ça c'est un sujet d'actualité. Donc qui m'énerve pour qu'on a une femme violée est une femme rejetée et condamnée par notre société. Donc ce que je compte faire c'est de créer un numéro vert. باش نجم نخلي ces femmes يكلمونا ويحكوا لنا مشكلتهم هكاك نجموا نتبعوهم ونأطروهم psychologiquement et juridiquement grâce à nos avocats et nos psychologues volontaires afin qu'elles s'acceptent de nouveau et de se réintègrent dans notre société. Et en même temps, je compte faire des conférences à l'échelle nationale et internationale pour sensibiliser les gens et casser les préjugés et changer la mentalité des prochaines générations. Merci.
Bravo, يعطيهم الصحة. يعطيهم الصحة. Donc, on continue avec le défilé Machiavelli et les questions, bien sûr, pour une partie qui est très importante de notre soirée. إذا يعني مرحلة هامة جدا من السهرية نتاعنا لأنه باش نتعرفوا خلالها أكثر على الشخصيات نتاع المتبريات نتاعنا. كالعادة تحية للجوري نتاعنا ونبداو مع أسماء بن سعيد من هرقلة. يلا أسماء. برمشي مع نضال. Asma Menhergla, on va continuer selon la même procédure. Une fille, une question, une présentation. Aslema, اسمي أسماء بن سعيد, عمري 25 سنة. Et donc je suis professeur de français. Applaudissements. Une question. انا قبل كل شيء نحب تحيه للكونديدات الكل اللي كما شفنا اليوم عندنا من هرقله، عندنا من سوسه، عندنا من بورقيبه، عندنا من جابس، عندنا من سيدي بوزيد، عندنا لهجات مختلفه، عندنا ناس اللي كانوا عايشين في فرنسا وجاوا يعيشوا بعد تونس هنا. الحاجه اللي تورينا اكثر كسوا اللهجه مختلفه ولا لا، كلنا توانسه اي بي حتى اللهجه مختلفه كل شيء، فما حاجه مزيانه من الداخل ومزيانه من برا. اي بون كونتينياسيون لهم الكل. بالنسبه الاسماء مريم بن حسين باش تسال. عسلامة. المرأة التونسية في الفترة الأخرانية ولات خايفة على روحها وخايفة على مجلة الأحوال الشخصية. نحب نسألك شنو تحب ينضاف في مجلة الأحوال الشخصية اليوم وشنو هي رسالة الطمأنة اللي توجهها للمرأة التونسية؟ Asma, une réponse. Alors, la question, est-ce que Mariam peut répéter la question? Bien sûr. En fait, j'aurais besoin juste de la fin de la question en français si possible. Bien sûr. J'ai pas tout saisi. La femme tunisienne a très peur pour ses acquis. Donc, j'aimerais bien savoir quel est votre message pour elle. Très bien. Alors, pourquoi aurait-elle peur pour ses acquis? C'est déjà la question que je me pose. Parce que je pense que la femme tunisienne, c'est au contraire un modèle très fort pour le monde. Toutes les femmes tunisiennes ont cette force, cette passion de vivre, cette fureur de vivre et elles sont toutes à admirer. Et je pense que la peur, c'est un faux prétexte pour nous de croire qu'on ne va pas consolider nos acquis. Et il faut juste avoir un peu d'ambition et un peu d'envie de réussir. Et voilà. Et pour le statut personnel de la femme, qu'est-ce qu'on ajoute? 4 hommes. Oh. Bravo Asma. Asma, tu as déjà 2 sur scène. Allez, Sané Salah Mensous, Sané Salah Mensous. كالعادة نتعرف أكثر على سنة. مرحبا سنة. بيك عايشك. Alors, اسمي سنة صالح, عمري 24 سنة. J'étudie l'administration des affaires internationales à Euromed Management et je représente SOUS. Voilà. مرحبا بيك. سنة قطعت باش تسألك. تفضل. Voilà, سنة تسأل سنة. عسلامة الناس الكل, عسلامة سنة. Alors Sané, si vous le permettez, je vais m'adresser à Sané en français, puis je vais traduire. Donc Sané, vous habitez en France et vous faites partie des jeunes Tunisiennes résidentes à l'étranger. Alors, à votre avis, quel rôle doivent jouer ces jeunes-là, qui sont résidents à l'étranger, pour soutenir notre patrie, la Tunisie, et surtout pour promouvoir son image de marque, surtout actuellement? D'accord. دونك جو ترادوي سالت سنة قلت لها هي بيسكو عايشه في فرنسا شنو هو الدور اللي لازم الشباب التونسي المقيم بالخارج يقوم به لدعم تونس ولتلميع والنهوض بوجه تونس في الخارج. Tout d'abord, merci pour votre question, Sané. C'est une question importante et très intéressante. Je tiens à préciser que je me suis présentée à Miss Tunisie, pas pour avoir le titre, pour être Miss, pour montrer que je suis belle, non.
mais c'est plutôt le moment qui m'a intéressée. Donc avoir une Miss en Tunisie après la Révolution, je trouve que c'est très important. Donc la Miss, elle aura un rôle très important de pouvoir améliorer l'image de la Tunisie à l'étranger. Car moi je vis à l'étranger et je vois que l'image de la Tunisie est mal médiatisée. Donc moi, mon rôle ici, si je gagne le titre de Miss Tunisie 2013, c'est d'améliorer l'image et de donner l'image réelle de la Tunisie. Voilà, merci. Bravo. Bravo, Sene Saleh, تفضل. باش نكملوا بالطبيعة مع نضال. La prochaine candidate à se soumettre à la question du jury. Sundes Zamouri, une petite présentation pour le jury, Sundes. سندس زاموري 24 سنة من مازي بورقيبة ونقرا 3e année ingénieur agroalimentaire. Bravo. Applaudissements pour elle, s'il vous plaît. Alors, qui va poser la question? Miss Tunis, عام 2000 ليلى ولها ظهر لي تصفيقة ليلى مع الناس كلها عايشكم. ميرسي بوكو. تفضل ليلى. ميرسي. مرحبا بكم. سندس انت اخترت des études d'ingénieur et vous vous lancez dans un défi et un monde d'hommes. Donc vous aurez un double défi. Vous êtes une femme et il va falloir s'imposer dans votre environnement professionnel et dans votre vie. Dites-moi, quel sera votre atout pour réussir ce double défi? Je pense, merci pour la question. Bon, la chose la plus importante, أهم حاجة هي يكون عبد organisé, responsable. Il s'organise sa vie بين خدمته بين le métier de Miss Zeda. Et je suis quelqu'un de très organisé, Zeda. Donc je pense que je pourrais facilement gérer. Merci pour votre réponse. Merci Sundes Zamouri pour cette réponse. On continue, إذا نكملوا نكتشفوا أكثر على ونتعرف أكثر على شخصيات nos candidates pour Miss Tunisie 2013 من جابس المرة هذية هاجر تلمودي. ملاحظة يعني ما نعرفش كان لاحظتوا تبارك الله عليه من قبيلي انجينيور اي اتش او سي ليسانس دكتور ميديسين يعني دونتير تبارك الله ظافر مستواه الى حد الان نجو في الناسيونال شامبيونز ليج. انا في الدو قعدت في التمثيل قعدت في الدو لا غير. هاجر كالعاده تقدم روحك تفضل. عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. هاجر تلمودي عمري 22 سنة originaire de Gebs نقرا 3e année éducation physique et sportive. اهلا وسهلا. ابلوديسمون بور هاجر. سؤال من عند سي توفيق مجيد. نستناو شكون الجوري اللي باش يسال السؤال. سي توفيق. لا سي توفيق انت بدلت رايك ظهر لي مالاه شد صحيح. توفيق معودنا بسأل صعاب للسياسيين. لا باش نسأل سؤال قصير برشا. يلا. يضر لي ديما تشوف روحك في المراية كيف هاجر تسأل التلمودي شنو جواب هاجر؟ هاجر تسأل التلمودي أنا شي une fille simple. تعلمت برشا حاجات من سورتو من الكونكور هذا نتاع ميس تونيزي. فرحانه برشا خاطر عرفت برشا عباد جدد وعرفت صحبات جدد وسورتو خديت كونفيونس في روحي وتعلمت الكوميونيكاسيون مع لي زوتر كوا. Bravo, إذا كانت هذه إجابة هاجر التلمودي. On poursuit toujours pour le deuxième groupe de 5. ونكملوا مع نضال. La candidate Seri Ben Masoud, من سوسة, que j'amène au jury.
سيري كيف ما البنات الكل باش تقدم روحك للجوري نتاعنا. عسلامة، سيري بن مسعود، عمري 23 سنة من سوسة ونقرا إيكول دانجينيور في تولوز. بون مي لوادير نعمل ميوزيك، نلعب على العود و j'adore les voyages, j'adore beaucoup apprendre les langues. Déjà je parle couramment 3 langues étrangères, le français, l'anglais et l'italien. Et voilà. Merci Sana. Nizar الشاعري. ميرسي سيري سامحني. نزار الشاعري تفضل. مرحبا بك. عايشك. سؤال سهل برشا حسب رايي. شنو هو اللي يخليك تشوف في روحك ميس تونيزي؟ سهل برشا. ولا سهل ممتنع. نو جو ريغول. Miss Tunisie, c'est pas juste le titre, c'est pas juste la beauté physique. C'est de représenter et présenter la Tunisie à l'échelle nationale et internationale. Donc, je me suis présentée fait le concours. C'est pas seulement le physique, mais c'est le niveau intellectuel, le fait de communiquer avec les autres, le fait de rapporter un plus au pays avec les mouvements, et les mouvements, voilà, et le projet, les Bichnamlou. Et bon, voilà. Prendre la question de Nizar, علاش انت تشوف روحك ميس تونيزيا هكا ولا هذه هي الكيستيون؟ علاش انا نشوف روحي؟ Je suis trop modeste. Je crois que voilà, mon niveau intellectuel, mes langues, mes loisirs, je touche un peu à tout, donc je vois que je peux être à la hauteur et présenter tout. Je vous en prie. Donc ses qualités et sa polyvalence. Bravo pour elle, applaudissements s'il vous plaît. يعطيك صحة سيري. إذن لو دوزيام جروب دو 5 نذكروكم أسماء بن سعيد، سنة صالح، سند الزموري، هاجر تلمودي وسيري بن مسعود. مازلنا مكملين، مازالوا 50 خميس نضال. تبارك الله عليهم les bnettes, elles ont bien répondu encore une fois. Et elles montrent que vraiment, elles peuvent vraiment bien répondre à chaque fois à n'importe quelle question. Et on va passer à la troisième vidéo. Sous vos applaudissements, nos 5 candidats de face de l'Ebnet. عسلامة، أنا هبة المودي من جابس، عمري 21 سنة، étudiante en 3e année éducation physique et sportive. نحب برشا sport, le mode, la confection des bijoux. Mon projet consiste à créer un groupe de jeunes diplômés باش يقريو التربية البدنية في المدارس الابتدائية بالمناطق الفقيرة والمهمشة. اخترت المشروع هذايا خاطر يجمع ما بين زوج حقوق للطفل اللي هما حقه في التعليم وحقه في الصحة. إن شاء الله مشروع يعجبكم. ميرسي. شايف البحر شو كبير، كبر البحر بحبك. وانا نحب تونس برشا ونحب نخدمها. نعرفكم بروحي زينب السعدي، عمري 22 سنه، نقرا بخميغ اني ماستر ان ميوزيكولوجي في معهد العالي موسيقى بتونس. هواياتي نحب نغني، نحب نسافر ونحب نطالع. تقدمت في ميس تونيزي بمشروع واللي يتمثل في مشكل التلوث بجابس اللي تضرت منه الموارد البحريه والفئات البشريه بصفه خاصه. ان شاء الله يعجبكم المشروع نتاعي ونتعاونوا مع بعضنا باش ننجحوه. ميرسي بوكو. عسلامة الناس الكل. Je me présente, اسمي مايا تويتي، عمري 21 سنة et je suis à l'IHEC Carthage. Mes passions dans la vie sont le théâtre et la littérature française, spécialement la poésie. Mon projet est un projet économique qui vise à promouvoir l'esprit d'entrepreneuriat et la création d'entreprises chez les jeunes diplômés. Je voudrais organiser un concours national où toute personne ayant une idée de projet pourrait bénéficier d'un encadrement et des financements nécessaires. كان عجبكم البروجي نتاعي؟ soutenez-moi. عسلامة، اسمي مروة المقارني، جيتكم من بنزرت، عمري 24 سنة، نقرا كوميرس دو ديستريبيسيون. الهواية متاعي هي الغناء والناتاسيون. البروجي متاعي consiste à créer des clubs d'environnement في les maisons de jeunes, donner des cours de sensibilisation afin de préserver la nature, collecter des dons pour aider les orphelins. وإن شاء الله يعجبكم مشروعي.
عسلامة، حبيبة خميسي، 20 سنة، نقرا في الانستيتو سوبيريور دو جيستيون سوسة، نحب برشا الدانس والناتاسيون. مون بروجي هو نعاون الفاقدي السند اللي وصلوا لعمر 18 سنة واللي هو عمر نعملوا فيه على رواحنا، نسمعوهم حسب لي فورماسيون، نعرفوا هواياتهم وطموحاتهم وميولاتهم باش نوصلوا نعاونوهم باش يلقاو ترافاي ولا بروجي ولا ترافاي مانيويل باش ينجحوا في الحياة المهنية نتاعهم. ميرسي.